Entonces, vamos a rasgar. Rasga, rasga, vamos todos a rasgar. Rasga, rasga, vamos todos a rasgar. Muy bien, amores, como ya tenemos nuestros papeles rasgados, tenemos mucho, los vamos a poner y vamos a hacer nuestra súper lluvia de colores. La vamos a tirar por todos lados y nos vamos a divertir muchísimo con esta maravillosa lluvia de colores. Sacando todo ese gel. Cuando ya saquemos todo el gel del pañal, tenemos muchísimo gel. Vamos a coger un vinilo de color que más nos gusta y de qué color que tenemos. La Teacher Mafe tiene acá un vinilo color pink y lo voy a abrir y lo voy a echar a mi súper textura. ¿Sí ven? Y lo voy a empezar a amasar. Masa. Arepa. Chocolate. Vamos a amasar esa súper textura que me está quedando de un color fabuloso. Me está quedando rosado. ¿Sí ven, mis pequeños amores? Ahora, como ya amasamos esa súper textura, nos vamos mucho a divertir sintiéndola en nuestras manitos y en nuestros pies. Espero que se hayan divertido muchísimo con estas dos actividades y que disfruten mucho con papito y con mamita.